Demokrat, ibeudôh teungku-teungku nyan jak baca amin keunan, beudôh droeneuh jak com jaroe, meunan. Meunyoe toe lé kuteupue beuteuliek droe. Dek tapeugah hana utak. Nyan proyek teungku. Keempat. Nyan proyek sekuler. Maka pakon cit karu di dunia nyoe. Karena na ureuëng Islam hana cinta Islam. I pura-pura saya peugah Islam. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi Islam, pakon Brunei Darussalam hana karu? Ni cit kalon nyoe contoh, hana jiôh kan, empat di Pulau Kalimantan kan. Pulau Kalimantan nyan lhèe boh negara kan. Malaysia Timur ikheun Sarawak, Kuching, Kinabalu, Sabah kan. Inan na Brunei baik kan. Baru jih na kerajaan Sulu sih, kai tamong lam Malaysia kan. Kan deungoe lé nyoe. Inan na sipa-i nyan kan Kalimantan nyan. Pakon Brunei Darussalam nyan hana banjir, hana musibah, hana nyoe, hana jih. Karena ipeujak huköm Allah, keumuliaan Allah. Quran, sunnah Rasul, hadis nyan jeuet keu pegangan awaknyan. Kias ijma ulama pakon Malaysia meutem paneng jih, DKW sejai nan di Nunukan nyan. Imerampok, imeujina tu. Indonesia ke negara Islam, apa Malaysia ke negara Islam. Dan Indonesia peulom nyan trok bak bu adeuk i Malaya nyan. Apa kan di Kalimantan nyan, bu ka deuk uroe nyoe. Gara-gara Indonesia. Keempat. Pakon di Malaysia, apa kan Brunei Darussalam nyan aman, tentram. Geupimpin lé Sultanul Bolkiah, gobnyan raja nyang adé, walaupun gobnyan kaya raya, tapi ureuëng masyarakat gobnyan hana deuk, hana teurimong jakeuet lé. Nyan bukti, han patéh neujak, ilôn uroe seupôt keudeh kuam seumayang Jumat, nyan lôn dari Singapura, Malaysia. Lôn kalon indah that nanggroe nyan ipeugah. Karena huköm Allah, sabab nyang menyelesaikan di donya nyoe menurut keyakinan Islam adalah huköm Islam. Bèk beudôh teungku uroe nyoe ka neujak com jaroe jih, meuteungku tiji ngon bui-bui blah di laôt ka neujak peugah ulama aju kon-kon. Ka jeuet rubah nyoe, ka jeuet alat kaseh 80 thôn peungeut bansa Aceh, teupèe bansa Aceh. Bèk na fanatik buta lé keu teungku, jeuet keu teungku droe teuh. Pakon Teungku Ahmad Dewi poh, pakon Teungku Banta Kiai poh, pakon Teungku Nyai Peulara. Ngon nyan mantong, keunan ulèe, na ulèe droe na utak, neuk teumike ngon utak teungku, bèk lé ngon ulèe teuôt. Bèk trok aneuk manyang-manyang lahé yub tutoe ka neupeugah bapak, Pak Kiai. Silakan, Pak. Ngon sipak, blah deh krueng deh, blah deh laôt. Ilôn gasa lôn peugah tanyoe teungku. Pakon? Karena ureuëng Aceh memang harôh tapeugasa. Dan teupeue jameun prang baroe jih. Pakon ureuëng Aceh hana yo keu GAM? Karena teuko u imè, peue ka peue kiai teuko u ka balot lé jakrong. Pahi peudeuh akai teubiet kan? Ma pakon yo ureuëng Aceh keu sipa-i karena M16 bak jaroe. Nampak? Hana patéh nyan fakta. Neucèe ku. Ilôn kukalon nyan. Ureuëng Aceh nyan cukup. Uroe nyoe bansa nyang paling mulia memang bansa Aceh, tetapi nyang paling paléh uroe nyoe gara-gara sipa-i ka habéh peupaléh ureuëng Aceh dong kon mandum. Pui puyeh perjuangan teupeu. Oh, bak TikTok merdeka ikheun. Nyan na roh bijèh-bijèh nyan bri awak puyeh ureuëng Aceh merdeka nyang mè-mè teuko u bagi tui eu aka ngon basoka baru ieng kan. Tujoh uroe lé teubiet inan tho peue keu peunyeupui keu nyan. Boh-boh kreh lom lam sarok. Nampak? Hana patéh neujak kalon, ci neupeudeuh aka teuh ruang berdua. Itu biasa kan. Tapi ci neujak ngon neupeulimbot, teuko u ngon jakrong pih kheun. Peue ya peue ureuëng tigam bakong nyan. Tigam bakong lé kheun keudroe. Tapi begitu ieu aka bak jaroe, geulet ma keu nyoe bèk ka maya. Nyang beureutoh ulèe, ulèe keu saboh 1000 beugöt. Hai kiban keunong 1000, mang keunong GLM kan 1000, pak ulèe na. Jelas. Jadi, geopolitik dunia teungku drama, uroe nyoe na lhèe boh. Ha, perbuatan kekuasaan Islam. Uroe nyoe Islam nyan ka ditakuti lé Yahudi Amerika, lé Yahudi Israel. Dan Yahudi Eropa. Yahudi Eropa uroe nyoe ka diakui. Sampai hana ibi peue lakèe lé Amerika, lé Yahudi. Ditamong nyan kan, nyoe lakèe meu'ah. Mamadum udara, peue kheun teumpat, peue kheun udara lintas nyan, hai bi, pakon Indonesia ka ibi. Indonesia nyoe kan ka bersekutu jih ngon Amerika, ngon Israel. Perjanjian Menteri Pertahanan Indonesia ngon Menteri Pertahanan Perang Amerika bahwa disetujui jeuet po di ateueh udara lintas kapai perang Amerika. Sedangkan Perancis, Eropa, seluruh Eropa nyang anggota NATO lom hai bi. Karena han jeuet prang Irak, nyan melanggar hukum internasional. Karena awak Eropa nyan pakai utak sekalipun Yahudi dan Amerika na utak cit awak nyan. Ateueh nan nanggroe kan? Karena na hukum. Tetapi bak sipa-i nyoe hana jih. Sipa-i nyoe hana legalitas jih saboh bangsa. Maka peue nyang ipeugah lé gob jih. Meunan cit teungku-teungku Aceh uroe nyoe ureuëng siteungoh pateun keuh na, siteungoh itu'oh Islam. Asai kana dayah kira ka Islam, paih geuretak lé sipa-i, "Ya, ya, Pak, ya, Pak. Pancasila itu bagus, Pak, ya. Ya, kasih duit lah sikit." Ya. Jadi, meunyoe ka ijok péng ka cangguek nyan. Nyang penting peugah dayah, yôk moto. Meunan cit sipa-i, galai geuretak lé Amerika, "Ya, ya, Pak, silakan, silakan, silakan." Ipeugah perjanjian lé keu dunia internasional. Peue ikheun lé awak Iran? Geuleugong jih. Ipeugah droe Islam. Tapi pertahanan udara jih ka jak jok keu Amerika, keu Yahudi. Mana soe patéh lom sipa-i nyoe? Politik sipa-i nyoe hai teungku meutuah, ijak u Arab ipeugah Islam. Ijak keudeh u Amerika ipeugah demokrasi. Ijak keudeh u Eropa, help me please. Hai jauh Rusia ke berusaha jak lakée bantu kan. Hana pat hana teudepat mat bandit, bandit hana mumat ngon hukum. Meunan cit bandit-bandit Helsinki, bandit-bandit nyang ka menyerah nyan hana mumat ngon hukum Islam nyan. Iseumbahyang uroe Jumat nyan peudeuh saja awak droeneuh jih Islam nyan keuneuk trom luwa meuseujid keunoe. Nyang tuha-tuha nyang beda seubut nan. Pane na awak panco Islam. Meutumpah awai karena na tujuan ni uroe nyoe ka deuh teugaleng ka geupeudeuh lé Allah. Ka itamong dalam khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum azabun azim. Ketika manusia nyan ka geutôb hati jih, mata jih, keupinyueng jih, geukeutôk lé Tuhan. Ka geukeutôk uroe nyoe kan? Geubri bala kan? Padum uroe baru memimpin geupeuduek bala aju lé Allah. Walaupun bala nyan tacipta keudroe cit. Ka ipeuteubiet Iyub. Deungon Iyub. Izin usaha pertambangan, perkebunan di koh uteuen. Nyan dikeureuja saban. Baru jak peusalah Tuhan lé teungku-teungku Pancasila. Nyoe ka jeuem doa. Ka geubri bala lé Tuhan. Pokoknya bagian peusalah Tuhan aju toke-toke dayah nyan. Ipeusalah Tuhan nyan dibi eumpeuen lé Jawa. Hai, bahasa lôn nan droe deungoe ureuëng droe lé. Ka habéh ileumé kupeugah bak ureuëng droe. Nyoe ka kukheun kée baju nyang meusaneut meu-Aceh na. Awaknyan hana laén nyan, awak dayah nyan buet peusalah Tuhan, peubeutôi kafé blah di laôt, nyang ijok moto, nyang ijok inong, nyang ijok hotel, nyang ijok tiket pesawat, nyang ijok péng. Awaknyan hana nyang bèk jak peugah ureuëng Aceh merdeka, peugah hana seumbahyang nyang maté keu maté cahi peugah. Jih nyang maté caheueng nyan. Pi peugah ma nyan. Hampa, na muphom nyan. Ha? Pakon awaknyan hana itot dayah, hana ipoh awaknyan. Pakon ipoh ureuëng nyang berjuang. Karena memang ipeulara nyan hai teungku meutuah. Jadi secara dunia lagée nyan cit. Pakon Iran dipoh lé Amerika, item prang. Karena dilawan kan. Kan nyan peukheun substansi jih. Amau. Bahkan Iran dipoh, Irak dipancur Saddam Hussein karena dilawan Amerika. Sedangkan Amerika Yahudi paléh nyan, jak tudoh keu Iran ipeugét senjata nuklir dengan uranium yang luar biasa. Nyan kan na perjanjian Warsaw, itulah lé Iran kan. Meunan cit si Saddam Hussein ipeugah na disimpan senjata kimia, ternyata hana. Soe nyang lawan Yahudi Amerika dipoh, diprang. Meunan cit di Aceh. Soe nyang lawan sipa-i, peue beda nama Yahudi Amerika ngon Yahudi Israel ngon sipa-i? Kan saban, cuman teumpat beda, hai teungku meutuah. Nyoe NATO soe na lawan, kungom ka padub. Hana beda teungku meutuah. Soe lawan sipa-i ipoh, soe lawan Amerika ipoh. Amerika ipoh negara, sipa-i ipoh bangsa Islam Aceh. Peue beda nyan geopolitik nyang droeneuh tanyong teungku drama secara mendunia. Jadi uroe nyoe peue solusi jih? Peukong keu ieng, ikat keu ieng, kab igoe peujok droe bak Allah Taala, mandum bangsa Aceh peusaboh droe. Meunyoe meuteumé cuma mija krueng sipak lam paya aju. Bèk nak peulara ceurapée-ceurapée bulut nyang mita-mita boh manok mirah bak sipa-i nyan. Hana alasan uroe nyoe tapeumulia teungku nyan, ijih pih hana lahé na kunci syeuruga bak lam keh jih, hana. Bèk nak meulumpoe, hana kunci syeuruga lam keh jih, dan jih kon ureuëng jamin droe tamong lam syeuruga. Seulama mantong hana dilawan sipa-i jih sipa-i. Soe nyang lawan sipa-i nyan geukheun peujuang. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok, meunan cit soe nyang lawan Amerika nyan, soe lawan Yahudi nyan, nyan peujuang Islam mukmin seujati. Neukalon lagée Brunei Darussalam dilawan, peukara ipeudong negara Islam, dikomplain lé dunia internasional baru jih, thon 1991. Nampak? Meunan cit Iran dilawan kan? Karena nan marwah jih, peradaban jih. Amerika ka lôn lahé kana Iran nyan. Nam phom. Aceh nyan ka lôn lahé, sigoe-sigoe ngon Iran lahé nyan. Ha? Kita bak abad ke-12, Iran lahé bak abad ke-8 misalnya. 400 thon kemudian baru lahé Aceh. Geutanyoe nyan wajéb lawan, kecuali memang bijéh-bijéh hana jeulaih bijéh. Bèk seutôt lé rot woh babu, seutôt rot woh indatu. Bèk peubloe-peubloe ayat Tuhan ka alih lubo Jawa ka peugah droe keu teungku ka peubloe nan ulama. Alah, hai ceurapée bulut keuh. Ka peugah peujuang Aceh, item maté, item duek darah, ka peugah kon maté syahid. Keu haram jadah that. Meunan deh, teutap seumangat istiqamah, wajéb lawan munafék nyang meuija krông, wajéb lawan munafék nyang pakai jas. Bèk sampai lé tipée bansa Aceh ka 80 thon ka jeuet. Meunan beuh, jeuet tadiskusi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa, Teungku Agam, peue nyang ka neupeutrang nyang namun jih, alhamdulillah, kan nyoe ileumèe keu ulôn lé. Nyan saboh. Terlepas daripada ureueng-ureueng laén, kan? Nah, kadôm nyang hana inggui sibagoe ileumèe nyang hana peukara. Nyang namun jih nyoe bak koma lôn nyoe, na kheueh meunyoe neuk peugah terkait hal nyan beukritis-kritis. Karena deungon kritis suara tanyoe disinan kheueh mantong na marwah bansa Aceh. Karena bansa Aceh seujati jih hana jitem tunduk keupada peunjajah. Nyang